Zdravo! Merhaba. Danas vam pričamo srpsko-turske reči. Let's start, Taro. Burek, Börek, čorba, çorba, boza, boza, pilav, pilav, pirinač, pirinç, sarma, sarma, hamam, hamam, kafana, kahvehane, jastuk, yastık, dušek, döşek, avlija, avlu, berberin, berber, ćufte, köfte, kaldrma, kaldırım, kapetan, kaptan, kapitan, sapun, sabun, limonada, limonata, džezva, cezve, rakija, rakı, alat, alet, bakar, bakır, boja, boya, bubrek, böbrek, kajmak, kaymak, čelik, çelik, pare, para, majmun, maymun, kutija, kutu, šećer, şeker, torba, torba, zeytin, zeytin, sat, saat, kirija, kira, sirće, sirke, biber, biber,